ũmũnthĩ, matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2025, mũthenya ũla tũlilikana mwaka ũmwe kuma ĩla kweethĩiwe na maandamano ma Gen Z na aingĩ moo matiwa nĩ thayũ ĩla mendaa kũlika myakonĩ ya mbunge. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũvangĩthĩtw'e kwĩthĩwa na maandamano ma ũmalilikana Kenya yonthe. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa Amũka, vala twambĩĩa na ũkunĩkĩla kĩla kĩ maũvoonĩ, tũsisye mathangũ measya ata. Na ĩndĩ ũmũnthĩ wa katatũ twĩthĩawa tũinanĩsya maũndũ makonetye ũĩmi. Ũmũnthĩ tũinanĩsya ĩũlũ wa nĩma ya mbulan'yo, kana nĩ kyaũ waĩlĩte ũvulany'a mũũndanĩ kwaku nĩ kana kĩkaũnenga ũkwati mbeange. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ twĩambĩĩa na maũvoo. President William Ruto nũeleisye kana silikalĩ nĩkũũngama na mũvea wa volisi ũthũkũminĩ woo, aielesya kana wĩa mũnene wa mũvea ũũ nĩ kũsũvĩa Akenya, nthĩ ya Kenya, o na malĩ ya Kenya. Nũeleisye kana vai mbolili syĩsa kwĩtĩkĩlw'a kũtũmĩa vinya o na ũmwe kũkita maovisa ma volisi kana kũmavũthĩĩsya wĩanĩ woo. Ayasya kĩĩ nĩkĩũtelemya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Ndeto ila ũneenie yĩla ũmbanĩte na ala manasindie ligi nene ya Kenya, FKF, vomanĩ nene ya mawĩkalo ma mũsumbĩ. Ben Mark Mũsaũ ena maũvoo. Vatiele masaa mavũthũ maandamano ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mooaiwe kwĩ mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ mũthelu matwaĩĩw'e. Mũsumbĩ William Ruto nĩweeyumĩlya na kũweta wandanĩ kana silikalĩ yake nĩkũũngama na maovisa ma volisi ũthũkũminĩ woo na kũĩkĩĩthya mũuo, kũsũvĩa mathayũ na malĩ ya mwene nthĩ. We must look after our policemen and women as they look after our families and our properties and securing our nation. Mũsumbĩ Ruto eweta kana vai mũndũ eĩtĩkĩlw'a kũtũmĩa vinya kana kũvinyĩĩa maovisa ma volisi, aiweta kana kũu nĩ kwonzya ũseseei wa nthĩ ya Kenya. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you are doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. And we must work with them. And therefore, to every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation and as you secure our country and keep our families safe and our properties safe. Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana vai mũndũ wĩ ĩũlũ wa mĩao. Aimenda Akenya manenge ndaĩa maovisa ma volisi na kũmatetheesya kũĩkĩĩthya kana ũseseei nĩwaĩla. Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation. Because these are our frontline defenders of our rights as Kenyans and of the right of this nation to be peaceful and to be secure. Mũsumbĩ Ruto aneena ndeto ithi kavindanĩ kala ekomanĩte na asindi ma mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma ligi nene sya Kenya, FKF, na vala minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen waweta kana silikalĩ nĩyumĩtye kũkwata mbau maovisa ma volisi ũthũkũminĩ woo. The most unfortunate scenario happened last year at around this time on 25th of June. And in that situation, Parliament was invaded. I have spoken to ambassadors from other countries when they come visit, and I've said this. In UK, for example, if any person just tweeted or posted a post on any social media to say they will be visiting Buckingham Palace, or they will go to 10 Downing Street, or they will be going to Parliament, Your Excellency, nobody will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. I have lived and studied in the US. I have even attempted to visit White House because there are days they are allowed to visit. If a citizen of America in any state, however far from the Washington DC is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told, "You can just go home for free." Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation. The national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos. Ndeto sya Mũsumbĩ Ruto na sya Kipchumba Murkomen syakwatwa mbau nĩ Inspector Mũnene wa Volisi Douglas Kanja, aimenda maovisa ma volisi kwĩanĩsya wĩa woo wa kũtuumany'a mũuo. And I want to assure them that we stand with them, we support them, we want them to execute their mandate to ensure that our country remains safe from north to south, from east to the west. The Kenya country must remain the same. It is the only country that we have here. That is our motherland. And I want our officers, and I want to assure them to continue in that trajectory and ensure that our country remains safe and secure. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, yu aweta kana ve na vata wa silikalĩ kũmaeka amũika kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ala mavanĩĩe kũmalilikana ala maaisye mathayũ moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z mwaka mũvĩtu. Odinga aineena kauntinĩ ya Mombasa nũwetie kana kĩla mwene nthĩ e na ũthasyo wa kũandamana kwĩanana na katiba, vala ũkũlilye maovisa ma volisi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasesea ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Raila nũthingĩlĩĩile kana ve na vata wa silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩla yaaisye endwa moo kavindanĩ ka maandamano ma mwaka mũvĩtu. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwawete kana vaiĩ na vata wa maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa amũika kũtwaĩĩsya maandamano mũthenyanĩ wa ũnĩ kũmalilikana ala matiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu nĩkwĩthĩwa nĩ haki yoo kĩkatiba. Yaani, kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote, kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Odinga nĩwamũkũlya amũika kũtwaĩĩsya maandamano aa kwa mũuo na kũĩkĩĩthya kana vaiĩ na ithokoo kana wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwa hivyo, kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unampatia serikali notisi ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, na tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapo, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa, na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako, yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo kavindanĩ ka maandamano mavĩtu mavikĩĩe kũĩvwa na kũkwata aki vala wamenda silikalĩ kũatĩĩa kĩĩ na kũanĩĩsya livoti ya NADCO na ĩla nzama ya ũneenany'a yetĩkĩlanie. Wale vijana ambao waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha, serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Tuhakikishe ya kuwa tusimuone mjinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchukua maamuzi magumu kushikana na William Ruto kwa ajili ya kuunda broad-based government. Tumpigie makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa haya mambo. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana nzama nene ya maaskovu ma Katoleki, KCCB, nĩkũlilye silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa amũika ma Gen Z na ĩyĩeka kũmavindĩthya ĩiweta kĩĩo kya amũika nĩ wasya wa mamilioni ma Akenya ala maendee kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ Nairobi, maaskovu aa nĩmakanisye silikalĩ kana kũvũthĩĩsya monyungunyĩsyo aa kana kũsũngĩa wasya wa amũika kwĩsĩla nzĩa sya kũmaũmĩsya kwĩkĩa nthĩ ĩĩ mũtianĩ mũthũku wa ũvungũlu wa mũuo. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Vũthũ matialĩte mbee wa mũthenya wa kũlilikana vinya wa amũika ma Gen Z kumana na mũtĩ wa maandamano ma mwaka mũvĩtu, matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ, ĩla nĩ kwĩ ũnĩ. Thank you very much. We would like to Kanisa wa Katoleki nĩweeyumĩlya kũkũlya silikalĩ ĩnenge mwanya kĩmũsingi sya ene nthĩ ta kũtwaĩĩsya maandamano kũendeea iteũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ. The frustration the young people are venting is an expression of a deep and serious concern shared by most Kenyans, that the current governance culture continues to sideline the majority, that there is massive misuse of public resources, and that the response to questioning or honest civic expression is now being met with brutal hostility. The young people deserve listening and support, not suppression. These youth-led demonstrations reminded us of the power of civic consciousness and the rightful place of young people in shaping the country's direction. Maaskovu aa nĩmakany'a silikalĩ yĩikatate ũvũthĩĩsya kana kũkitana na wasya wa amũika ma Gen Z, meweta mũtuo wa kũvuluka maandamano ma mũuo wĩanene na kũtũnga nthĩ ĩĩ yĩimanĩ ĩthũku ya ũvungũlu wa mũuo. Our young people are not enemies of the state. They are citizens with valid concerns who should be heard and supported in building a better future for all. Many Kenyan citizens are voicing these same concerns. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. They should not have lost their lives. Yet, we cannot bring them back. It is fair to give them a fitting memorial. KCCB nĩyaumanĩa kũendeea kwĩkĩmĩa kwa syĩko sya ene nthĩ kwa mokonĩ ma ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa maovisaa ma volisi, syĩko sya kũawa na ene nthĩ kũnyamaaw'a mokonĩ ma volisi ĩngĩ nĩmasyumanĩa. We are deeply concerned about the growing devaluation of human life in our country. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases, killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. These incidents have left families in mourning and communities in a state of fear. The government's primary responsibility is to protect its citizens, not to threaten, silence, or punish them. All reported cases of abductions, enforced disappearances, and extrajudicial actions should be investigated by credible and independent bodies. Those responsible should be held accountable in accordance with the law. If the government cannot protect its citizens, then who can? Ĩngĩ kĩkalonĩ kĩĩ, maaskovu ano nĩmakũlya maovisaa ma volisi mathũkũme kwa kũatĩĩa mĩao, vala meenda mũtuo wa mĩkola na mbũlĩli kũlikĩlĩla maandamano ũũngamw'e vyũ. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nũĩkĩĩthisye nthĩ ya Kenya kana ona ĩvindanĩ yĩĩ, nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ, ũvonge wa mĩao nũkũendeea kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo ta kĩtuĩ kya kũtetea kũatĩĩwa kwa mĩao. Kavindanĩ kau, namo atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmakwatĩanĩie kũseũvya nzama ya ũmwe ĩla mamĩtie ta People's Restorative Justice Commission, kĩeleelo kĩnene ne kũtetheesya mwene nthĩ kũvikĩa mĩao na aki kwa vakuvĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ kavindanĩ kala ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka weethĩwa akĩambĩĩsya nzama nzaũ ya kũtetheesya mwene nthĩ kũkwata aki, kana People Restoration and Justice Commission, na vala watũla mũtĩ ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja na President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũvangĩthya mbũlĩli sya kũka kwananga maandamano ala mavanĩĩwe mũthenyanĩ wa Wakatatũ. All right? And they're even planning to exchange uniform with the goons. What they're actually trying to do is to make sure that goon A knows how goon B will look like tomorrow. Shame on you. Shame on you. So we are watching, and the country is watching. All the parents want, and Kenyans, because mtoto akizaliwa, sio wa baba yake ama mama yake peke yake, mtoto ni wa jamii. Watoto wa jamii ya Kenya, wazazi wa watoto, wa watoto wa Kenya, jamii zote wanadai haki kwa watoto wao, ambao tumeona hapa. Bob, you remember we even tried to catch up with you at some stage. We caught up, we tried, we went to court, we've tried. We tried action, but this is real action. Real action. And so, please feel free to come out before these very competent men and women who are there to make sure justice is done, and this commission, therefore, is a precursor to Kalonzo nĩwaendeea na kũkosoa ũneeni wa President Ruto wa kũkwata mbau volisi ala meũtũlwa mũno mũtĩ nũndũ wa syĩko sya kũaa mũika wa Gen Z. Agenda number one, the work of this commission, I think, is not even time bound, because we are talking about the next administration. What you are telling William Ruto is our agenda item number one will be justice for Rex Masai and justice for all those young Kenyans who have been felled by police bullets. Nayo ndongoi ya kyama kya DAP Eugene Wamalwa nĩwakany'a minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen ĩũlũ wa mũvango wa kwenda kũteka nyara amũika vau mũthenyanĩ wa Wakatatũ. Ati if you were in the United States and you said you are going to march on the White House, you would be arrested from your house and picked. And people are not allowed to demonstrate to the White House. I don't know which United States Murkomen went to school. I don't know. But if you're in Washington, you will know that even as we speak, there are demonstrations outside the White House. Kavindanĩ kau nake mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nthĩnĩ wa ndambũka ĩla watwaĩĩsya Makueni mũsyĩnĩ wa Wote nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana koti nĩkũendeea na kũũngama na ũw'o na aki, kũu akĩthuthya asili ma makoani kũũngama na ũw'o vate kũemeea kana vate kwendeesya ngalĩko yonthe o na yĩva. I call upon all of you, honorable magistrates and kadhis, heads of stations, to embrace the noble calling of leadership in your respective court stations. Let every station reflect the ethos of judicial excellence. Let every of your courtrooms be a court of excellence. Let every of your registry become a registry of excellence. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula yu eweta ta vena vata wa mĩtũkĩ wa kũmina ĩseso ya kũseũvya nzama ya ũnyuvani IEBC na ĩla yĩthĩĩtwe yĩkusĩtye kwa ĩvinda yĩasa. Aineena yĩla ĩthokewe nĩ ũla ũũngamĩte mwanyanĩ wa ambassador wa nthĩ ya America va Kenya, Mark Dillard, Wetangula nũwetie ĩseso yĩĩ ta yĩũseletwe na myaka ĩlĩ kũvikĩa ũsakũani ũkĩte, kumanwa na makoani ala me kotinĩ na matumĩte kwĩthwa kwa kĩthitũ kwa ala molotetwe na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtatwaĩĩw'a. Lina Mũsangi nũkũelesya. Onena kavindanĩ kala etembeletwe nĩ ambassador wa America vaa Kenya Mark Dillard, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nũũkĩlisye wasya wake kumana na kũselewa kwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩthĩa ĩteũthũkũma. Wetangula waweta ĩvinda ta ĩsongete mũno. First of all, we are running dangerously late in starting preparation for elections in 2027. We are late for review and delimitation of boundaries. Yes. For both constituencies and civic elections wards. We are running late in enlisting voters because we have a huge young population who have come of age and who have not registered as voters. They must enter the voters' roll. Our courts have said that we should not interfere with the voters' register at least a year to elections. Spika ũũ nũkũweta ta ve amũika aingĩ maĩle kwĩyandĩkĩthya ũkũna kura ũsakũaninĩ twendete, vala ĩseso ĩtambaĩkĩtwe nĩ kũselesw'a kwa kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ maovisa ma IEBC. Dead voters, enroll new eligible voters. And I thought we were coming to an end of getting IEBC in place, but litigants are still rushing to court, availing our young people student visas to go and study, come back to join in the development of our country. You know, and many of our leaders have schooled in American universities. Yes. And have come back to make a significant contribution to the development of our country. Kwĩ matukũ 29 mweinĩ mũthelu, koti wa ĩũlũ High Court nĩwanenganie mwolooto wa kũũngamya kũmaĩthya kĩthitũ commissioners aa ma IEBC, ĩtina wa ĩkoani ya ũleana na commissioners aa kũthakwa kotinĩ, vala mũsumbĩ wolootete Erastus Edung tawe mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC. I should make, I used to come regular. Career diplomat or non-career, like Ambassador Whitman. But Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa Gavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩkĩte mĩvango ya kũseũvya na kwaĩlya malelũ onthe kauntinĩ ĩĩ vate kũvathũla kĩsio na kĩmwe. Ũu ũmbũlilwe nĩ Gavana Wavinya Ndeti kavindanĩ kala wambĩĩisye ndambũka ya maendeeo sub-kauntinĩ ya Mavoko na kwĩkwatĩw'a kũendeea kauntinĩ nima ya Masakũ o ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlati kĩvathũkany'o. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ vala Wavinya wathanie kũthũkũma ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩla ũteti, aiweta kana o na isio ila ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau, silikalĩ ya kaunti ndĩmavathũlwa. Brian Mwendo ena maũvoo. Ngĩte kũthũima ũndũ lelũ wa kuma Jaribu kwenda kĩĩmanĩ kya mboya kya Divine Mercy kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi ũendee na ũseũvw'a. Mwandu Wavinya aelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyiĩte ũtee kĩnandũ kya ũseũvya wa malelũ kauntinĩ ĩĩ, na atũmĩi ma lelũ ũũ ĩngĩ no ala methĩawa maendete mboya maikethĩawa na maũmũ ndambũkanĩ syoo. Ndyũkĩte kũ inspect lelũ, none vala ũvikĩte, na none mathĩna ala mevo. Na nĩnoona ve issue ya drainage. Yes. Na yu budget ĩno ya 20, ve mbesa tũkwatie sya KRB. Mbesa isu nĩtũkũkwakisha nĩtwekĩa drainage, kũla kũkwendekana drainage na culvert. Yes. Nĩtakwatĩanĩa? Yes. Na malelũ aya angĩ maũlika kũu mĩsyĩnĩ nĩtũkĩte o matema. Eh? Nasema leo nilikuwa nimekuja kuinspect hii barabara, na sio hii peke yake. Tuko na more than 50 barabaras saa hii zinakatwa na kuweka murram katika county government ya Machakos. Ile shida iko kwa hii barabara imeanza kuisha. Kwanza naweka murram, niweke drainage vizuri, niweke culvert, Mungu akinijalia tena nikuje niweke lami. Kũngĩ, na kũla Wavinya wakũsĩĩa kũvingũwa kwa kĩsese kĩ mwanya kya kwĩtana mbanga sya mĩtũkĩ syĩvo sya mwaki na mbanga sya lelũ, mũno lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kwenda Mombasa, Gavana Wavinya aweta kana kĩsese kĩĩ kĩĩtha kĩ ũunĩko mũnene, kwĩtha ve mathayũ maingĩ maĩaa lelũnĩ ũũ mũno mavindanĩ ma mbanga. Senta yitũ vava Kyũmbi, andũ maitũ makwata accident vaa Mombasa Road, tyo mwona andũ maitũ ma emergency masembaa makaokoa andũ. Tĩiseũvya ĩno, tĩineseũvĩasya ithyĩ ene ma Masakũ, tĩnaseũvĩasya o na Akenya ala mesĩlaa lelũnĩ ũyũ. Ũkethĩa Kenya ala angĩ makwata accident, naitũ nĩteka ata? Nĩtwamatethya. Nasema hii Emergency and Rescue Center ndio tumejenga hapa Machakos, isaidie watu wa Machakos, lakini sio watu wa Machakos peke yake. Sisi tumefikiria juu ya Wakenya, kwa sababu zile accident mingi zinafanyika hapa Mombasa Road, watu wengi wanaletwa Machakos Hospital ama wengine wanaletwa hapa. Kwa hivyo Wakenya, mi ningependa kuwaambia, mkipita Machakos, of course Mwenyezi Mungu awazuie na maajali. Lakini if anything happens, we are ready to save lives of our people, the people of Kenya, and also the people of Machakos County. Wavinya aitũmĩa ĩvuso yu kũĩkĩĩthya ene nthĩ kuma kona syonthe sya kaunti ĩĩ kana we nũkũendeea ũmathũkũma vate kĩvathũlo, o na isio ila atongoi vamwe na ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau. Mũsyai no ũeaa mwana, ti ũw'o? Na waea mwana, ũimũtũnganga nzĩanĩ, ũimũtũnganga. Na yu-ĩ, aemekawa ata? Ndeteawa mbaĩ? Eteawa kyaũ? Nye ndieta mbaĩ. Nye ndie mo mũthũkũma vava. Na MCA wenyu nĩ mwana kwakwa. Na no mwew'a vava mũimbĩa ninyie mwĩsũvaa. Nĩtindaa ndimũtũnganga, ndimũtũnganga. Hivyo, whether mtu ako na mimi ama hayuko na mimi, kazi lazima ifanye nini? Ifanyike. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Kũngĩ nĩ kana ũla waĩ mũyumbe wa Kitui South Mwangu Ivuti akwatĩanĩte na ovisaa mũnene kana chief officer wa mũvĩa wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Gladys Kivoto nĩmakũlilye silikalĩ nene vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau malikĩlĩĩle kwa mĩtũkĩ na kwĩtaana amanyĩw'a ma sukulu wa sekondarĩ wa Nzoanĩ na ũla ũwetwa ta ũvathũlĩtwe kwa ĩvinda yĩasa na ilasi imwe ikaombokanga na kwĩthĩwa syĩ mũisyo kwĩ amanyĩw'a aa. Matambũkĩte sukulunĩ ũũ nĩmonanisye kũema kwĩanĩwa kwoo kumana na visa wa sukulu ũũ na ũla wĩ na myako nthũku, mayĩelesya kana ilasi imwe kũvikĩĩa vau syakĩtwe na ndaka na syĩ mũisyonĩ wa kũomboka. Onesimus Kyalo ena ĩlivoti. Silikalĩ nene na andũ ma ngoo ya ũlau nĩmendeka kumya ũtethyo kwĩ sukulu wa sekondarĩ wa Nzoanĩ ũla wĩ wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, na ũtw'ĩkĩwe nĩ myako syĩvo ilasinĩ ila yu syĩkĩte mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ mũnene ĩtina wa kwonany'a ndalili ya kwenda kũvalũka vala maũkũta matembũkĩte. Ũkũlyo nĩ kuma kũla kwĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Mwangu Ivuti vamwe na avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Gladys Kivoto, ĩla mavika nthĩnĩ wa sukulu ũsu kwĩyonea myako nthĩnĩ wa sukulu ũsu. Sema there are problems here. Nikaja kuona, as a member of public, I'm not representing the serikali hapa. As a member of public, there was a media outcry that this all is not well in this school. Tutafute siku moja tuje tuone kama if we can do something here. Ile iliniguza sana ni mahali wasichana wanaenda kujisaidia. Nikaona classes zimecrack. Naambiwa hii inaweza anguka. Na nikifikiria hiyo class ikianguka, vile ghorofa zikianguka, kuna mtu anabaki hapo? Nikasema, "Wacha mimi nipeleke macho nikajionee." Aa nĩmendaa atongoi ma Kitui kya Ĩtheo matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Kakinya maikũtongosya kũnenge sukulu ũũ ilasi nzaũ. And I'm also calling for help from well wishers. Well wishers wakuje waone, watusaidie kujenga hii shule yetu. Because I'm sure together we can do it. And we are not going to give up. So I call upon the well wishers. Wakuje watusaidie, people of goodwill. Atongoi aa meiweta kana amanyĩw'a yu me mũisyonĩ mũnene na matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa kwĩtaana amanyĩw'a aya. Hata siku moja tuje tuone kama if we can do something here. And I'm echoing the call by this gracious lady. You find a way. Na before that one, kama kuna kitu kidogo tunaweza kufanya in our small capacities. Nthĩnĩ wa sukulu ũũ ve na ũvalũku mũnene wa myako kuma ilasi vala imwe syakĩtwe na ndaka na ingĩ na mavati. Kĩĩ kĩũkĩlya mokũlyo nĩkĩ sukulu ũlekelelw'e kĩthemba kĩu kavindanĩ kala mũyumbe wĩthĩĩtwe aivathĩwa mbesa sya kwaka myako ya sukulu. Si tutaenda kufanya ile yetu, ni kuomba tusaidiwe ndio tuweze kuwasaidia ndio muendelee vizuri. Hata nyinyi muishi kama watu wengine, si ndio? Si mnataka classroom hata hii haina mchanga. Nimeona ingine inaingia mchanga na magonjwa inakuja na hiyo dust. Unapata homa, huwezi ukasoma vizuri, macho ndio hiyo imekuwa mgonjwa, lakini Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. It is not part of my work to inspect schools. No, it's not my part of my work. Lakini mimi ni mwananchi wa Kitui South. I'm a member of public. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau vo twĩkĩĩla ngĩthyo maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya ũla ũvangĩtwe kwĩthĩwa na maandamano maingĩ, na ĩndĩ maũvoo ala tũkwata nĩ kana mũsyĩnĩ wa Ilovi malelũ kauta nĩmavingĩtwe, na vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen weethĩwa na kũthiũũka isionĩ kĩvathũkany'o sya mũsyĩ ũsu kwona ũndũ ũseseĩ wĩkĩĩtwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mũtongoi TV navo nĩtwakũsĩĩa ũndũ maovisa ma volisi meyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na mũuo kũla kwĩthĩwa na maandamano, na ĩndĩ no ũkũlyo tũĩkĩĩthye kana maandamano ala tũũtwaĩĩsya isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya methĩwa ma mũuo na mate ma kwananga malĩ kana kwasya mathayũ. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.